Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bosku bersama channelnya saya, yaitu Aldi Bro Fishing. Hari ini kita mancing lagi bosku. Kita mancing di posisi kemarin bosku, yaitu di spot Labanan Somel. Kita mancing ditemani banang teman bosku, tapi dia mancing di daerah spot belakang bos. Dilihat dari kondisi air agak lumayan bosku, enggak juga begitu keruh, enggak juga begitu jernih. Ya semoga aja di mancing pagi hari ini kita mendapatkan hasil yang melimpah bosku. Kita mendapatkan babonnya, yaitu babon si capit biru. Sambil menunggu adik saya datang bosku, dia masih di dalam perjalanan. Semoga aja dia selamat sampai tujuan, amin ya robbal alamin. Oke bosku, saksikan video saya ini sampai selesai bosku. Selamat menyaksikan bosku. Lemparan pertama bosku. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti boncos sambil nyangkut. Mudah-mudahan dapat galanya. Amin ya rabbal alamin. Lemparan kedua bosku, kita berdoa dulu sebelum kita melempar pancing atau kita memancing supaya kita hasilnya dapat memuaskan. Mantap bosku. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bocos. Lemparan ketiga bosku, semoga aja dapat galah. Nanti nyangkut, nanti boncos. Udah naik udahnya. Bismillah. Alhamdulillah bosku, strike perdana kita bosku. Mantap, walaupun sedang. Mantap.
biru kita mendapatkan bosku. Mantap. Mantap bosku. Jos gandos. Sip. Dapatkan dua kita bos. Strike lagi kita bos. Jos gandos. Lagi bosku. Mantap.
kuning lagi kita bos, jos. Lapet kuning lagi kita bosku, mantap. Jos kandos. Bosku. Trek lagi kita bos, jos kandos. Wih, nice. Mantap bosku, kan nice kita. Nice bos.
Halo bosku, capit kuning bosku, mantap mantap mantap, dos kan dos. Bosku, jos kandas bosku, jos. Halo bosku. Mantap bos. Gala. Mantap bos. Mantap bosku. Bosku, strike lagi kita bos.
bosku, dapat lagi lepas. Mantap bosku. Buaya sangkut bosku. Mantap bosku. Dos gandos. Palau bosku. Mantap.
bosku. Jos. Bosku. Jos kandos. Oke bosku, kita udahi dulu mancing kita sore ini bosku. Kita mau pulang. Alhamdulillah hasil kita ini bosku tidak lampau banyak dapat bosku, tapi kita mendapatkan babonnya 3 bosku. Kita mendapatkan galanya 3. Alhamdulillah aja, ini hasil kita bosku. Bos, oke bosku, saksikan video saya di akhir episode belakang bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galanya bos, 1, 2, 3, 4. Mantap bosku.